Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл хӕдзар-музейы ӕрвылаз вӕййынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Абон дӕр фӕстейы нӕ баззадысты ӕмӕ проект Ӕвидигӕ суадоны фӕлгӕты бӕрӕгбонмӕ сарӕзтой равдыст. Фӕкастысты сӕм Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕстӕм ӕмӕ Суададжы скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Бацӕттӕ кодтой литературон-музыкалон композици. Ӕрбацыд сӕм абхазаг поэт Геннадий Аламия. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хуымӕтӕджы нӕ. Геннадий Къостайы сфӕлдыстадон бынтӕ абхазаг ӕвзагмӕ дыууӕ хатты ратӕлмац кодта. Иу хатт цыбыр ӕмбырдгондӕй, уый фӕстӕ та йӕ уацмыстӕ ӕххӕстӕй. Фембӕлд алкӕмӕн дӕр уыд ӕхсызгон. Абхазаг уазӕг Ирыстоны кӕддӕриддӕр кадджын уыд. Уымӕ гӕсгӕ поэтӕн скодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Музейы хистӕр наукон кусӕг Отараты Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ систы традицион ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Цы у йӕ нысан ацы бӕрӕгбонӕн? Фыццаджыдӕр, сывӕллӕттӕ цӕмӕй разӕнгарддӕр кӕной мӕ зӕрдӕргъӕвддӕрӕй ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг, цӕмӕй тырной иронау дзурыныл, цӕмӕй базонгӕ уой музеймӕ, бӕлвырддӕр Къостайы сфӕлдыстадимӕ, Ӕмӕ сӕ мах зонгӕ фӕкӕнӕм, музейы дӕр сӕ акӕнӕм, радзурӕн сын Къостайы цардмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Стӕй та сын уӕд сӕхи сфӕлдыстадмӕ дӕр байхъусӕм. Радзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ, зарынц иронау, кафынц.